ad terret ara ccer s ccer, nadit ad txedmem lxir zdat yemdanen merra. Lexlaṣ n ddnub d lmut, nneɛma n Yillu d tudert n dayem di Lmasiḥ Yasuɛ Ssid-nneɣ. D iseɛdiyen wid iwumi ttwasemḥen ddnubat, iwumi ttwaṣrent ssiyat. Ameɣlal ittarra-d iẓri d iɣallen. Ameɣlal isbedday-d lqedd n win yeknan. Ameɣlal iḥemmel aḥeqqi-ines. Ay Ameɣlal, tessenqadeḍ-iyi u yerna tessneḍ-iyi. Acḥal ṭṭuqten lecɣal-ik, ay Ameɣlal, txeddmeḍ-ten merra s lekyasa. Ddunit teččur s wayen i d-txelqeḍ. Ad yeḥnin ubabat ɣef warraw-is. Yettḥnin Umeɣlal ɣef wid i t-yettaggaden. Ay Illu, ad k-neḥmed s laman di Ṣiyun, ad k-nexdem ayen akk i k-newɛed. D kečč i ɛusseɣ, d kečč kan. Xedmeɣ ayen akken i tḥesbeḍ diri-t. Kečč d aḥeqqi deg wayen i d-teqqareḍ. D aḥeqqi mi ara tḥasbeḍ yiwen. Siwel-iyi-d di lweqt n ccedda, iwakken ad k-sǧehdeɣ, imiren ad yi-tḥemdeḍ. Leslak iḥeqqiyen ittas-d sɣur Umeɣlal, d netta i d leḥṣin-nsen di lweqt n ccedda. Ay Ameɣlal, tettiliḍ d wid umi yejreḥ wul, tettsellikeḍ wid umi ɣlin ifadden. Ay iḥeqqiyen, ferḥet s Umeɣlal, iẓifet si lferḥ, a kenwi i merra iteddun s lewqama. Ameɣlal d ameksa-w, yettxaṣ acemma. Tettsellikeḍ agdud yettwaḥeqren, tessursuḍ-d imkebbren. Izga Umeɣlal zdat-i, ɣer tama-w tayeffust i yettili, d lmuḥal ad mḍerkaleɣ. Ad ferḥen akken ma llan wid i k-ittdarin, kečč tettḥarabeḍ fell-asen, nutni dayem ttilin di lferḥ, yes-k i ferḥen wid iḥemmlen isem-ik. Amdan yettxemmim ad yexdem aṭas n lecɣal, lameɛna d lmeqsud n Umeɣlal ara yeḍrun. Amehbul yettwali tikli-s tṣeggem, win yettḥessisen i lewṣayef d ukyis i yella. Ameɣlal ittwali-d akk ayen ixeddem umdan, issenqad akk iberdan-is. Ttkel ɣef Umeɣlal seg wul-ik merra, ur ttkalay ara ɣef lfehma-k. Leḥmala akked tidet ur k-ttaǧǧant ara. Qqen-itent ɣef temgerḍt-ik, aru-tent ɣef telwiḥt n wul-ik. A mmi, ur tettu ara lehdur-iw, ḥrez deg wul-ik lewṣayat-iw. Zemreɣ i kullec s win i yi-sseǧhaden. Kenwi d lmelḥ n ddunit, lameɛna ma truḥ-as lbenna i lmelḥ, s wacu ara yettwamleḥ? Ur yeṣliḥ i wacemma, yeṣleḥ kan ad yettwaḍegger ɣer berra, yerna ad t-yerkeḍ umdan. Ma tella-d tiṭ-ik d ssebba n tuccḍa, kkes-itt-id, axir-ak ad tkecmeḍ s yiwet n tiṭ ɣer tgelda n Yillu. Yasuɛ inna: A Baba, ɛfu-yasen, axaṭer ur ẓrin ara d acu i xeddmen. Ur ttḥasabet ara, ur tettuḥasabem ara. Ur ḥekkmet ara ɣef wiyaḍ, ur ḥekkmen ara fell-awen. Semḥet ad tettwasemḥem. Ar tura ulac d acu tessutrem s yisem-iw. Sutret ad teṭṭfem iwakken lferḥ-nwen ad yennekmal. Ad wen-d-fkeɣ yiwen lameṛ d ajdid, myeḥmalet gar-awen akken i ken-ḥemmleɣ, kenwi daɣen myeḥmalet gar-awen. Sidi Ṛebbi d Ṛṛuḥ, ilaq wid ad t-iɛebden, ad t-ɛebden s ṛṛuḥ akked tidet. Ma d wid merra yesteṛḥben yis, yumnen s yisem-is, ifka-yasen tazmert ad uɣalen d arraw n Yillu. Meɛna aḥeqqi ittaṭṭaf deg ubrid-is, azedgan n ifassen ittaǧǧa-t. Ad k-id-isellek si setta n twaɣiyin, di tis sebɛa lada ur k-tettḥaz ara. Liman d tteḥqiq belli nekseb ayen i nessaram, d lebyan n wayen ur ttwalint ara wallen. Aql-i yid-k, ad ɛasseɣ fell-ak anda ma teddiḍ, yerna ad k-id-rreɣ ɣer tmurt-agi. Ur k-ttaǧǧaɣ ara lameɛna ad Nadit ɣef Umeɣlal skud yewǧed, nedhet ɣur-s skud yeqreb. Zzit-d ɣur-i ad tettwasellkem, a kunwi merra yellan di tqerniyin n ddunit, axaṭer d nekk i d Illu, ulac wayeḍ. Nekk d Ameɣlal, Illu-yik, i k-ittaṭṭafen afus, i k-d-yeqqaren: "Ur ttagad ara, aql-i dagi iwakken ad k-ɛiwneɣ." Ur ttagad ara, aql-i yid-k. Ur ttqelliq ara, nekk i d Illu-yik. Ad k-sǧehdeɣ, ad k-ɣiteɣ, ad k-ɛiwneɣ s yiɣil-iw anezmar. Yaw ihi ad nemcaraḥ, i d-yenna Umeɣlal, ma yella ddnubat-nwen zeggaɣit, ɣman ad imlulen am udfel, ma yella zeggaɣit, qemḥen ad imlulen am taḍuṭ. Ur sseḥzanayet ara Ṛṛuḥ Iqedsen n Yillu, swayes i tettwaḍebɛem i wass n lefdi. Win yellan di Lmasiḥ d taxelqit tajdiṭ, ayen yellan d aqdim iɛedda, kullec yuɣal d ajdid. Aql-aɣ nettnazaɛ deg uqiḍun-agi, nebɣa mliḥ ad nels sufella-s tanezduɣt-nneɣ n igenwan. Rret iɣeblan-nwen merra gar ifassen-is, axaṭer yesseḥbibir fell-awen. Ayen akk ara txedmem, xedmet-t s leḥmala. Ihi, imi lmut tella-d s yiwen n umdan, s yiwen n umdan daɣen i d-yella ḥeggu n lmeggtin. Ay Ameɣlal, tettbarakeḍ aḥeqqi, s leḥnana-k tettḥarabeḍ fell-as amzun d taseddarit. Ad wen-d-fkeɣ yiwen lameṛ d ajdid: myeḥmalet way gar-awen akken i ken-ḥemmleɣ. Myeḥmalet way gar-awen. Ihellilen 3:5. Greɣ tiɣri i Umeɣlal, yerra-yi-d awal seg udrar-is imqeddes. Ihellilen 107:8. Ḥemden Ameɣlal ɣef ṛṛeḥma-s, ɣef leɛǧayeb i yexdem i yimdanen. Nekk ḥemmleɣ wid i yi-ḥemmlen, wid yettnadin fell-i ttafen-iyi. Ad tesɛu aqcic, semmi-yas Yasuɛ, axaṭer ad isellek agdud si ddnubat-is. Nekk ḥemmleɣ wid i yi-ḥemmlen, wid yettnadin fell-i ttafen-iyi. Zemreɣ i kullec s win i yi-sseǧhaden. Amehbul yettwali tikli-s tṣeggem, Win yettḥessisen i lewṣayat d ukyis. Zemreɣ i kullec s win i yi-sseǧhaden. Tesfuktiḍ lǧens, tesmeɣreḍ di lferḥ-nsen. Ferḥen yis-k akken i ferḥen mi ara d-yaweḍ lweqt n tmegra, akken i ferḥen mi ara ferqen gar-asen ayen i d-rebḥen. D iseɛdiyen wid yunzen, axaṭer ad weṛten tamurt. Di ccedda-nsen ɛeggḍen ɣer Umeɣlal, dɣa yessukkes-iten-id si lḥif deg llan. Leslak-iw ad d-yekk sɣur Umeɣlal, win ixelqen lqaɛa d igenwan. Ger-d afus-ik i yi-tselkeḍ, axaṭer xtareɣ lewṣayat-ik.